Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenu ta tüfachi ngünen, lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tuku awash amu, kuyfi tañi putremkeche, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash pikefuy engün. Femngechi ta fentekeay tañi fütake kapi awash pikefuy engün kuyfi ñi pu Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Wallontu mapu mongen ñi femken. Kom mongen mapu mew ta nüwküley, ka femngechi mongel niey ta itrofill mongen. Ko mew mülechi mongen, kürüf mülechi mongen, kura mülechi mongen, welu ka femngechi kom ta tüfa niey ta newen ka niey ta mongen. Mapungen. Che elkünungey elmapun mew ka ngünekelu mu ngünemapun. Kuse ka ngünemapun fücha ñi kümeleael fillke mongen engu. Mapu ta iñche. Tüfa mew nien kom mongen. Müley ta pu che, welu ka femngechi müley ta itrofill mongen. Pu mapuche feypingekey: Mapu rume falintungey ka yamngekey. Feymew müley ñi tuwün chew ñi küpan ñi meli folil küpan. Feymew ka müley ñi tukuluwün ka. Feymew müley ñi am ka kom fillke mongen nielu mapu. Kom kakerumey trürlay ta mapu. Kom nieiñ ñi ad, newen mawida, wingkul, trayenko, chem ñi nieel ta mapu ka niey ñi ad, karüntu, nümün, awkiñ ka chüngküd chew ñi mülen. Tüfachi itrofill mongen müley ta pu kulliñ, pu üñüm, kachu, pu anümka, pu aliwen. Feymew tüfachi, kom tüfachi pu mongen ka dungukey, ka dungukey ta mapu ka pu püllü. Dungun fey ta dungu ka. Chem ta dungukey? Dungukey üñüm, ko, trününkey ta wingkul, degüñ, kürüf dungukey, kütral, ayekawe ta dungukey, fillke kulliñ ka dungukey, fillke anümka, che, kom mülelu mapu mew, fey ta dungukey. Pillan kütral. Kütral engu ponwi marülkey ka nentukey trufü trufken, femngechi kuñiwkey ñi ka wingkulngen ka femngechi nentukey ñi newen. Iñche ta kütral. Tañi newen mew weñmatukefiñ kom mapu chew taiñ mongeleyel. Ka femngechi trawülcheken, feymu tukulpakeyngün kom ñi dungu ka ñi mongen engün. Chi pillan kütral nentukey kürüf trufken degüñ mew, fey chew ñi llegün wiñopewi ka fill mongen nielu ka weke mongen nielu ti pillan. Mapuche kimün mew ti kütral newe küme newenngelay. Kiñeke mew pewfaluwkey anchimallen mew, feymew kutranchekey, welu ka femngechi kutran mew wesake newen mew kontunielu ti kutrankülelu, feymew deñkü kütral mew inangekey datun küdaw mew. Ko ta mongen. Ko mew ta mongelekeiñ taiñ pu mapuchengen. Iñche ta kongen. Wirwün reke ta akuken, trokür reke ta miyawken wütrunko mew, lafken mew ka ilwen, ka narfüken ta kachu ka fillke anümka mülelu mapu mew. Ti ad ka fill pesken trokür reke ta dunguken wall antü mew. Ti füñfüñ mawün, mawün, piren ka ñapüd. Pire konafun fentren tripantu rupayelu ti piren mapu mew. Mülen fill kakerume tripantu mew, mawida mew, wingkul mew, lelfün mew. Mülen ñi wülal mongen, nag mapu mew ka miñche mapu mew müleyelu wütrunko, wifko, menokontu, lewfü ka lafken. Ko ta mongen. Ko mew ta mongelekeiñ taiñ pu mapuchengen, nieael ta küme mongen. Ko mew mongeluwkey ta che. Ko, feymew ta liftuwkey ta che ka ñi am. Eymi mew müleiñ fillke mongen. Fey ta tukungekey llellipun mew. Iñche ta kürüf. Tañi newen mew kelluken kom mongen mülechi nag mapu mew. Kom fün yekefiñ ka mapu. Ka femngechi küpalken ta mawün, liftuken ta mapu ka kellukefiñ kom mongen ñi küme felen mew. Chumngechi ñi küpan kürüf chew püle ñi küpan, kimngekey chumleael antü ka küyen. Waywen kürüf küpakey willi püle, kimngekey ñi ngenoam mawün ka amuletuay re antü. Nagpa kürüf, fey ta newe küme kürüfngelay. Pikun kürüf, küpalkey mawün, kürüf ka neyen. Lafken kürüf, fey ta lafken kürüf ta kiñeke mew küpalkey mawün ka fey ti kürüf kimngekey doy antüngeam ta küyen. Puelche kürüf, küpakey puel mapu püle, fey ta küpalkey angküleael ta mapu ka newe ngenoam tukukan ka. Mewlen. Mewlen reke ta miyawkey ka pu ngen mawida mew, mawülam tripakey, mewlen reke amukey ka menoko mew. Müley pichike mewlen ka fütrake mewlen, ka müley wesake mewlen, amulngekey ka. Ñi mongen mew kürüf neyen, fey ta liftukey ponon ka liftuleael ta mapu.